ولی تماشاوانه ادی که امتر سالا که ما یک وال بجارتن ترکیه بین انجامدان تی پایین که افعال بجارتن جدا بنجال بجارتن بریج بر که هم هفرکیا سیاسی تونتره هم روشا ترکیه جی به آخره که دن داده چه هم پشتی 2002 هیا وگا ویجی آک پارتیه تی گوتن که نها دنگینی گله کی داکتنه بریس مسعود اوزر و پاریزره جانقاره دیگر مدایه بریس مسعود دماتا باش به ادی وزیر دادا ترکیه داخوانیوی هبو سبارتی مجارا انجامدان حال بجاردن جاردن اردوغان دکاره لگور یاسایانوی حال بجاردن خو کاندید بکه که آتا دوی سروبندی دا گلو تو چا روشت بینی انجامدان حال بجاردن yani hali bu bernamezeti de ihtimalci hene brasti. Jber ku 2017 de vakti go referandum çe bu sistem hükümeti hata guherdin. Cari beri 2017 parlamenter sistema parlamenterizmi hebu. Pişti 2017 jeret bejne Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Yani sistema hükümete serok vezirtiye hemmu kuvvet. Yani hem meclis hem idarekerine birine devleti ve hem jî mahkeme hem bejin. Hemmu tevdeketin bin kontrole birez Erdoğan'da. Yani birez serokomarda. Jberviye ki pişti 2017 Birez Erdoğan 2018 ketan hilbijartin hat hilbijartin virji dveji dicara jberve ki yani ihtimal he ku ve kibir yaret yani ve derhaka ve de kibir yaret jber ku gele ki hukukna sana fikre cüdahane ve yüksek seçim kurulu yani hakimi ye hilbijartinan yazda hakimi mazın hene ev bir yarebdin جبر کو افچند سال داوود همی کنترل بن حکومت اردوغان ده احتمال یک مازن اویجی تصدیق بکن کو برز اردوغان کاری به نامزد ولی او دی چارچوبه یاسای نوی حال بجاردن تو زانی کنا AK Parti و MHP پرانین دن آوا پارلمانتا ترکیه ده هر تشتی که دخوازن در باز دکن هر یاسایی که دخوازن در باز دکن که واتا ده بحث حاکم آنجی که گله جاران سرنجل سروی که گلو و هل بجاردن که پاکش به و هل بجاردن که به پرزگیرک به سرنجاتا سبارتی و همو پرزگیرک آنجا کتا گوتی حکومت هر تشتی دبن کنترول و دایه گلو تی چاواره کرن که دبی حزیران 2023 آندا هل بجاردن که پاکش لترکیه آبی پرزگیرک بره بچه Yani hali işte her mühim az bavar kim de bir muhalefet F6 partiyen bejin CHP, İyi Parti, Saadet, Gelecek Partisi, Deva Partisi u Demokrat Parti hemû tevde ve geleki tedbiri baş bıstenin daku ra'yo anevin dizin. Jber ve tevayı Türkiye heştev yek bajari Türkiye u navçeye ve hemû tevde ve geleki baş göhdarbin. Eğer bu tedbiri xwe bistênin ihtimal heye ku serb kevin. Eğer bu tedbir anastênin hinekî sız bikirin ihtimal heye dîsa Birêz Erdoğan kar bike. Belê ew tedbîr çawa be yani ew tedbîr şêwazê çavdêrîkirina navendên helbijartinê be guhartina yasaya helbijartinan be çawa be gelo ew tedbîr. Yani sandık eş, sere sandık eş, sıbahî em bêjin saat 6 sıbahî hatta sandı yani du vakti helbijartinan da pişti go saat 5 helbijartin xilas ben pişti ve u vakti go helbijartin tene hicmartin raiye ve yek tene hicmartin u pişti ve hatta go ilçe seçim kurulları jeret bejin iyi seçim kurulu yüksek seçim kurulu ev hamutevde dve van saziye hamutevde de tedbiran bistenen yani her şeş parti u HDP citede heft parti u ev parti diji yani yed bejin çünkü gor kanuna Türkiye siyasi parti ve ku teminata demokrasiyene duala Türkiye'de dvel gor ve misyona xwecî tev bigerin tedbîr an bistênin. Belê kerem behsê namzetiyê bikin ji bilê Erdogan ku tu zanî Erdogan dibe namzet lê heta vêga vê her şeş aliyên opozisyonê namzetek destnîşanekê ye bu serokkomariyê halbet HDP jî kî bêguman serincavê heye şert û mercên hene kesek hebe bu namzetiyê gelo ew ê çawa bikar be şert û mercên HDP bikar bîne kewata heger em behsê kesatiya Salahaddin Demirtaş bikin ku tu bixwe jî parêzerî wî a bixwe jî bêguman serincavê hebûye ku dikare xwe kandîd bike careke din eger her şeş aliyên opozisyonê kandîdekê bixwastewan ne helbijêrin Salahaddin Demirtaş dikare xwe kandîd bike vê carê xwe namzet bike. Yani mixabin derheqa wê de vêgavê hukuken problemek heye çi ye navla di problem yek
İstanbul'u jberku mahkeme İstanbul'u davgah mazın got Brez Demirtaş propaganda rexistini kire diroka Türkiye'de her izede go ceza dayın 4 salı 8 meh ceza dan u yargıtay jinavla istina mahkemesi yargıtay erekir 4 hakime goeri yeki muhalefet şerhi dani go çenabi ve gabe ev dosya yani jberku efatiye cezayı hastiye tasdik kirin mıxabın ve gabe dosya vil anayasa mahkemesiye eğer go var roje peşyamedi yani hatta helbijartınan hatta ambejin 4-5 mehdin anayasa mahkemesi ihlal kararı nedi yani ve dosyayı neye ki destek edev der haka ve de kararı ki nedi ve gabe Brez Demirtaş mıxabın nikaribi be namzed ev yek yadı duajı beli yadı duanjı beje Brez yadı duanjı در حقا برز احمد داوطلو ده وقتی سرکومار بو الهمبری وی بحثا برز دمرتاش وقتی چوبو روسیا وقتی گو ورگرای دیسا بالافرگه استانبول چند داخویانی دابون لیاز و هر در حقا ودجی دیسا جزا 3 سال و 6 ماه جزادان جبر و هر دو تشتاج احتمال هیا گو بخن هنجد Brez Demirtaş ne de bir aday. Lez der hakkı her du tiştadayıcı, her du embejin beriyaren mahkemedeci edve baveridin. Her du ji ligor fikra azadiya fikru ramane yani düşünce özgürlüğü ihtimal ekmazın ben kontrol avada ben ev dosya her ne dadgah mafi Muruvani Avrupa ve ihlal veridayın. Lejber ku Türkiye ne şartı merci normalde derbas ben. Ne ki avarta da derbas ben. Jber ek ihtimal ekmazın helbijartının peşemede minne bavara bebe namzet. Yani ne haydın. بله بريس مسعود وزار پاريزار جان قرد ديگل مبو بريس مسعود روجه کی خوش سپاس گلک سپاس روز باش